I want white, I don't want red. White. No, no, I'm getting rid of white. Why we want red? Hello, Auntie. Holiday. Holiday food. After you. Holiday snack. It's a holiday snack. mla stop er ngii a tren. Happy New Year, Bobby. Happy 2/12. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Trent, te mekall stop.